Y si no me acuerdo, no paso.
No, no, ¿qué pasó acá? Me cortó el barbero. No, mentira. Sí, me lo cortó el barbero. No, mentira, así que... Acá me pasó algo así. Me saqué todo. Acá me pasó algo. Tribocho. El pelo que se cortó. En área. Ahí está.
jugando con mi cabello. ¿Y para qué te contaron acá? Ajá, ¿y por qué no te contaron acá? La cabeza. Yo, ¿por qué no te rompe nada? Porque antes me dijeron que era chiquito. Y ahora, ¿por qué no te rompe? Y yo, ahora Carmen. Leandro Paredes.